Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджыты портреттӕ баннертӕ ӕмӕ экрантыл равӕрынмӕ республикӕйы цӕрджытӕй ӕрбацыд 10 000 курдиаты. Уый тыххӕй фехъусын кодтой аппаратон радон ӕмбырды. Ацыд республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы разамындӕй. Горӕты администрацийы минӕвӕрттӕ куыд радзырдтой, афтӕмӕй фарӕстӕм маймӕ цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ цӕуынц бӕстонӕй. 28 апрельмӕ слӕгъз кӕндзысты Байаты Гаппойы номыл уынджы фӕндаг. 27 апрелы та ацӕудзӕн фӕндзайӕстӕм ӕфсады архайдимӕ репетици. Ӕмбырды ма ныхас цыд эпидемиологон уавӕрыл дӕр. Коронавирусимӕ рынчынты нымӕц къаддӕр кӕны. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадӕй куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй республикӕйы 15 хъӕуӕй афтектӕ кӕм нӕй, уым хостӕ уӕй кӕнын райдыдтой. Мӕйы мгъуыдмӕ сӕ нымӕц дыууӕ хатты фӕфылдӕр уыдзӕн. Республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Томайты Ирбег куыд радзырдта, афтӕмӕй Арвыкомы фӕндагыл арӕны сӕрты ахизынмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц 1603 уӕзласӕн хӕдтулгӕйы.